Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Indiaye hámla goijjé abar noya goríyore. Foila cúrur mazé larái bon goijjé buli hoi, ceasefire óiye buli hoiyóre Donald Trump e elan goijjé. Zibá foreign minister Indiar Jaishankar buli hoór, ítiyo tweet goijjé, ítiyo elan goijjé. Baade areggúa Nawaz Sharif or uggúa ailla, zibá foreign minister boinné Pakistanottú, ítiyo mani midiyare hoiyé. Yar baade ehón prai 20 minit, 30 minit óiye. Notun goríyore abar 10-12 minit óiye deri, mani añí uiththé uiththé 10-15 minit óibo noile. Notun goríyore abar duwá mizail maijjé. Pakistanor híkka háli moidanor mazé zaiyóre hoijjé, añí onoráre enná video diyum, sai faribá. Añí Twitteror mazé already sai félaiyi. Yar baade zibá niki borderor mazé, arear mazé, military border asé, here endilla Jammu Kashmiror entu LOC buli hoó de area. Azad Kashmir, to Jammu Kashmiror mazottu ziyán LOC asé, border asé, ere abar noya gorí Indiar fouze hámla gorér. Duniyat mazé añárar musolman beci búla bala insán. Duniyar musolman ín beci búla bala, joldi, toratori maincóre biccác gorí fele. Biccác no gorón sa kafer ókkolore. Kafer ókkole dúka dite honó porba no goré, honó sinta no goré. Zendilla Netanyahuye de, zendilla Donald Trump e de, duniyar sobse behterin dúkabaz insán hítara, Modi yó hendilla. India mazé ítar popularity zibá asé, koumor support zibá asé, híba bilkul fori giyói. Yíanolla buliyóre notun gorí abar hámla goijjé. Toi Modiye nize baade hoiyé de, házinna 5-6 baze, 4:30 baze meeting ot goiyé de íbat. Indiar 4:30 baze. 2 dinolla jongbondi goijjé en hoiyé. Te yar baade ehón notun goríyore, mani, goilleyó 2 dinolla goríbo, Pakistane request gorér en hoiyé. Ehón notun goríyore hotá yíanore abar Jaishankar hoó de ítiyo hoiyé midiyare. Tótolla honó de musolmanottún biccác gora toratori, biccác gora hoó de na toratori ói zagói. Toi ehón ítara zibá hámla goijjé, ibá sorasor uggúa laráir uggúa, jongor uggúa hélaf, laráir hélaf. Laráir mazé wada goré de hénnan fura goré. Toi añí onoráre hénolla buliyóre abar video banair. Añára beci monetizing gorí, mani tuwai sai hóbor ókkolore. Hámica hotúnot honnot ki ór. Hóbor hoó de nanore bana saile no óibo TikTokor mazé. TikTokor mazé furan video hodunore banai banai share goré, moza aiyé. Uf, uf, uf. Te moza aiyé de hín no hóbor. Hóbor óile ehón tweet goijjé, ehón tuille, ehón video maijjé, ehón hínor hoó de hóbor. Ehón ki goijjé? Dóro example, hámla goijjé, ehón añí aiyóre hoi. Aró Pakistanor media ókkolottún bout hoór de táibo, zeninottún sorkaror uore guccá asé. Toi Pakistanot ziín niki laráibas ókkol asé, hítarar uore credit yián za. Zibá niki Air Force or chief asé, híbar uore credit yián za, kamiyabi yián za. Ziín Asim Munir buli hoór, military general, hítar uore no za. Aró oinno oinno kutta ókkol asé de, ziín gulam ókkol, iínor uore no za. Zibá hámla goijjé aziya binna Pakistane, ibá uggúa insán, zibá bahádur insán. Pakistanor uggúa general, zibá Air Force or general buli hoó, beggúnor dhoóñr uggúa Air Force or, íbaye goijjé de. Toi yíaye hono dui din baade hono biccác nái. Kafer ókkol iínoré, Hindu ókkol iínoré. Toi ítarar midiya ókkole endilla endilla gorí naiccé dé. Endilla tará TV mazé aiyóre Pakistan azad gorí félaiye fán goríyore. Pakistan hono komzur no, dóro, mogor ekkán sis óile ki buzá foribó, duniyar mazé fucá fori hoóde ín lage. Ziyán tuáñttu házot aibo. Fucá fori nái hoilé tuáñttun muckilat pec gorá, endilla samna gorá foribó. Yían. Te ehón taráttun bicí fucá fori loi komzur. Sóru samana ziín zuraiyé ín asé, ín larái goríyore ín fúrai zailé abar kinibó hontú. Etolla hoódde duniyar mazé buzá foribó laráir stage asé de híbare. Pakistan hoódde nan amodoni táito buli, fucá fori bec táito buli, etune Indiyare eddók level aito mariyore. Toi hálot mojbur, no farer besara indi. Toi zeddúr reaction di fare, heddúr diye, yíanor mazé kumir ókkole dhorai giyé.